Heer Jezus, ik dank u en prijs u voor vanavond. Ik bid in de naam van de Heer Jezus dat u zal deze Bijbelstudie zegenen. Dank u voor iedereen dat is gekomen. Dank u voor uw woord. Dank u dat u heeft ons aangeraakt. Ik bid in Jezus' naam dat u zal ons hart openmaken voor de woord vanavond. Help ons om de woord te verstaan. Ik bid in Jezus' naam voor mijn zoon. Ik bid dat u zal hem ook aanraken. Ik bid dat hij wel een goede tijd gehad met zijn kinderen. Ik bid in Jezus' naam dat u zal ook een Bijbelstudie openmaken daar. Een deur openmaken dat we hem wel een Bijbelstudie daar houden. Ik bid in Jezus' naam voor Marcio en voor Jamaira dat u zou hun aanraken. Heer, we bid, halleluja, red hun en wees genadevol op hun. In Jezus' naam, halleluja. Wij danken u en prijzen u, halleluja. En we geven u al de eer en glorie in Jezus' naam. Amen. Praise God. Hallo, je mag zitten. We zijn bezig met Bijbelstudie over ben u een ijverig of een loyal Christen? Estamos ocupados estudiando acerca de ¿es usted un cristiano perezoso o es usted un cristiano diligente? Verleden week hebben we over de eigenschappen gesproken van een loyal Christen. La semana pasada hemos hablado acerca de las características que tiene el cristiano perezoso. Praise God, we willen geen loyal Christen zijn. No queremos ser cristianos perezosos. Hallelujah, praise God. Vanavond is het tweede deel van deze Bijbelstudie. Esta noche vamos a tratar la segunda parte de esta lección. En we gaan spreken over een ijverig Christen. Y vamos a hablar acerca de un cristiano diligente, un cristiano acomedido. Praise God. Ik wil uit Colossenzen hoofdstuk 3, Colossenzen hoofdstuk 3. Vamos a leer en Colosenses capítulo 3. Vers 23 en 24 lezen. Verso 23 y 24. Praise God. Gloria a Dios. Hallelujah. De Bijbel spreekt veel over dat wij moeten ijverig zijn. Praise La God. Biblia habla acerca de que debemos ser diligentes, debemos Amen. Ser acomedidos. In Colossenzen 3, vers 23 en 24 staat, en al wat gij doet, doe dat van harte als den Heere en niet den mensen. En el versículo 23 de Colosenses 4 dice, Colosenses 3, y todo lo que hagáis, hacedlo de corazón, como para el Señor y no para los hombres. Do that from heart, that betekent om het ijverig te doen, praise God. Hazlo de corazón, o sea, hazlo comedidamente. And you do it need for the men, so you do it for God. Y tú no lo haces para las personas, tú lo estás haciendo es para Dios. Verse 24, weten dat gij van de Heer zult ontvangen de vergelding der erfenis, want gij dient de Heer Christus. El verso 24 dice, sabiendo que del Señor recibiréis la recompensa de la herencia, porque a Cristo el Señor servís. Your work, your ever, omdat je bent ijverig geweest, God zal je belonen voor dat. Porque como tú has sido una persona diligente, entonces el Señor, Dios te va a ayudar a ti después. Jouw loon komt van de Heer. Tu paga viene del Señor. Praise God. Ik werk niet hard voor mijn baas, omdat ik wil hem onder de indruk brengen, maar ik werk hard voor mijn baas, omdat ik wil het voor de Heer doen. Yo no trabajo fuerte para mi patrón porque lo quiero impresionar a él. No, yo trabajo fuerte porque yo lo hago para mi Dios. Amen. Amen. We allemaal weten hoe hard ambtenaren werken. Praise God. Todos sabemos cómo trabajan de duro los que trabajan para la alcaldía. Praise God. Amen. Hallelujah. Ja, ja. Praise the Heer. Gloria a Dios. Een ijverigheid is eigenlijk het tegenovergestelde van luiheid. La diligencia, ser una persona, ser alguien acomedido, es el contrario a ser una persona perezosa. God roept ons om ijverig te zijn in elke taak die wij zullen uitvoeren. Dios nos pide de que seamos diligentes, que seamos acomedidos en cualquier tarea que nosotros vayamos a realizar. Als God vraagt je om de tapijt hier te stofzuigeren. Si Dios te pide a ti que aspires este tapete, then do it for the Heer.
Hazlo para el Señor. Do it with your whole heart. Hazlo con todo tu corazón. Praise God. Gloria a Dios. Then as the Bible says, all is what you ought do, do it heartily. Como dice la palabra, todo lo que hagas, hazlo con el corazón, hazlo con diligencia. Amen. Gloria a Dios. We have the kracht ontvangen om even christenen te zijn. Wij hebben de kracht ontvangen. Nosotros hemos recibido el poder om even christenen te zijn. Para ser cristianos diligentes, acomedidos. Natuurlijk, Jezus geeft ons de kracht die nodig is om ijverig te zijn. Naturalmente ese poder lo recibimos de Dios para que seamos personas diligentes. Praise God. The Bible says in 2 Timotheus, hoofdstuk 1, verse 7. 2 Timotheus. La Biblia nos dice en 2 de Timoteo. Hoofdstuk 1, verse 7. Capítulo 2, verso 7. Want God heeft ons niet gegeven een geest der vreesachtigheid, maar der kracht en der liefde en der gemachtigheid. Segunda de Timoteus. Tweede Timoteo. Yeah. Capítulo. Uno. Capítulo 1. Verse 7. Segunda de Timoteo, capítulo 1, verso 7, dice. Porque no nos ha dado Dios. Siete. Yeah. Capítulo 1, verso 7. Porque no nos ha dado Dios espíritu de cobardía, sino de poder, de amor y de dominio propio. Angst is a teken van zwakheid. El temor es una señal de debilidad. Praise God. God heeft ons geen zwakke en angstige geest gegeven. Dios no nos ha dado un espíritu de débil ni un espíritu cobarde. Maar heeft ons de kracht van de Heilige Geest gegeven. Pero él nos ha dado el poder del Espíritu Santo. Hallelujah. Praise God. Wij zijn in alle dingen was it that wij doen we have kracht gekregen. En todas las cosas que nosotros hagamos, hemos recibido poder. Praise God, heeft ons kracht gegeven om godzalig te leven. Hemos recibido poder para vivir una vida godzalig. Para leven. Vivir una vida piadosa. ¿Piadosa? ¿Godzalig? Godzalig. Godly is the word in English. Godly. Godzalig, is there another word for piadosa? Piadosa. Godly, soul. Goddelijk. Ik moest dit net opgezocht. Kijk even, Joost, heb je een andere misschien woord? Kan je even Google voor mij zien als er een ander woord voor goddelijk in Spaans? Godzalig, piadosa, no, hermano? Praise God. Amen. Ik zal even doorgaan, maar het ding is dat wij, God wil dat wij voor hem leven in deze leven. Dios quiere que vivamos esta vida para Él. Él heeft ons de kracht gegeven om dat te doen. Y Él nos ha dado el poder para poder hacerlo. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Je moet eigenlijk in deze tegenwoordige tijd kunnen voor God leven. Tú debes poder vivir en este tiempo para Dios. Some of that word godzaligheid, it makes it moeilijk om dit te uitleggen. In other words, wij moeten in deze tegenwoordige tijd voor God leven. Nosotros debemos en este tiempo vivir para Dios. Mensen zeggen, het is niet mogelijk voor God te leven nu. La gente dice que es imposible vivir para Dios ahora. Well, zonder de kracht van God, ik zou zeggen, ja, je hebt gelijk. Pero sin el poder de Dios, entonces podría yo decirte, sí, tú tienes razón, que es maar difícil. God heeft zijn kracht aan ons gegeven om ook in deze moeilijke tijden te leven. Pero Dios nos ha dado el poder para inclusive en este tiempo difícil vivir para Él. Oh, praise God. Vanavond gaan wij studeren en leren over wat de Bijbel zegt om een ijverig christen te zijn. Esta noche vamos a estudiar lo que necesitamos para vivir una vida, para ser un cristiano, para vivir una vida diligente. Op welke manier moeten wij ijverig zijn? ¿De qué manera debemos ser nosotros diligentes? What is an ijverig Christian? ¿Qué es un cristiano diligente? Well, number one, an ijverig Christian is ijverig om gered te leven. Un cristiano es diligente para vivir una vida salva. I'm sorry, hij is ijverig om gered te blijven. Corregimos, es un cristiano diligente para vivir una vida
Hij is ijverig om gered te blijven. Correct. Nee, ijverig om gered. In words, él es diligente para vivir una vida para vivir una vida a salvo, salvada. I'm that way, Bill. Gered blijven, praise God. Porque nosotros queremos permanecer siendo salvos. In Deuteronomium. But that's a word, a moeilijk woord. Deuteronomium. What? The vijfde boek, ja, van Moses, ja. Amen. No. maar heb je wel een ander woord voor godzaligheid gevonden? Ah, piedad. Oké, okay, praise God. Amen, hallelujah. Piadosos. Amen. Piedosos. Wij moeten godzalig in dit leven leven. Nosotros debemos vivir una vida piadosa. Amen. Praise God. Deuteronomium hoofdstuk 4. En Deuteronomios capítulo 4. Piadosa. Volgens mij heb ik deze woord. Kan iemand dat voor mij lezen? Deuteronomium, brother Joost, kan je dat voor mij lezen? Deuteronomium hoofdstuk 4 vers 9. Deuteronomio 4 verso 9. Praise God. Amen. Alleen, wees op uw hoede en neem uzelf zeer in acht. Anders vergeet u de dingen die hun ogen gezien hebben. En anders wijken ze uit uw hart alle dagen van uw leven. U moet ze uw kinderen en uw kleinkinderen bekendmaken. Deuteronomios 4, verso 9. Por tanto, guárdate y guarda tu alma con diligencia, para que no te olvides de las cosas que tus ojos han visto, ni se aparten de tu corazón todos los días de tu vida. Antes bien, las enseñarás a tus hijos y a los hijos de tus hijos. Pass up yourself, zeg maar. Ten cuidado. Halleluja. Amen. Amen, amen. Wij zijn gered door het bloed van Jezus Christus. Nosotros hemos sido salvos por la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Door de doop in zijn naam. Por el bautizo en su nombre. Wij hebben macht door zijn geest ontvangen. Nosotros hemos recibido poder por su espíritu. Om elke verleiding te overwinnen. Para poder vencer toda tentación. Mijn verlossing kan niet door de duivel van mij gestolen of weggenomen. Mi salvación no puede ser robada por el diablo, no me la puede ni quitar ni me la puede arrebatar. Maar ik kan dingen doen die ervoor zorgen dat ik kan verliezen. Pero yo puedo hacer cosas que me pueden llevar a perder. Praise God. De Bijbel zegt, niemand kan wel mij uit de hand van de Heer Jezus Christus nemen. La Biblia dice que nadie me podrá quitar de la mano de Jesucristo. Maar ik kan eruit springen. Praise God. Pero yo puedo saltar ahí, saltarme de la mano. Amen. U bent niet gered omdat u elke zondag naar de kerk gaat. Tú no eres salvo porque vienes cada domingo a la iglesia. Praise God. Een ijverig christen is ijverig om hun redding te behouden. Un cristiano es diligente cuando él conserva su salvación. Ik ben ijverig over mijn redding. Yo soy diligente acerca de mi salvación. Ik wil naar de hemel gaan. Yo quiero ir al cielo. Ik wil op een dag Jezus Christus zien. En un día yo quiero ver a Jesucristo. And it is mijn. Het is de meest belangrijke ding voor mij om gered te zijn. Y lo más importante para mí es en permanecer siendo yo salvo. Praise God. Gloria Hallelujah. Dios. Amen. Praise God. Wij moeten bewust zijn van de dingen dat hindert onze wandel met de Heer Jezus Christus. Nosotros debemos ser muy conscientes de las cosas que son para nosotros obstáculo que nos impiden en el camino con nuestro Señor Jesucristo. Wij moeten bewust zijn van dingen dat wel onze wandel met de Heer Jezus kan vernietigen. Debemos ser muy conscientes de las cosas que destruyen mi caminar con mi Señor Jesucristo. En daarom moet ik ijverig zijn om te leven voor de Heer Jezus Christus elke dag. Y por eso debemos ser cada día diligentes en vivir para nuestro Señor Jesucristo. Dit ijverigheid dat is in mij, it is a zekering voor mij. El ser yo diligente me da a mí una seguridad. Ik ben gezegend omdat ik ben ijverig
om in zijn wegen te wandelen. Yo soy diligente y eso me da mi seguridad para caminar en sus caminos. Praise God. Ik ben gezegend omdat ik ben ijverig voor Jezus te leven. Ja, yo soy bendecida porque yo soy diligente en vivir para mi Señor Jesucristo. In Psalms, Psalms 1 in verse 1. Salmo 1. Psalms 1 verse 1. Salmo 1 verso 1. Er staat er geschreven, welke gelukzalig is de man, of je kunt wel zeggen, of gezegend is de man, die niet wandelt in de raad der godlozen, nog staat op de weg der zondaren, nog zit in het gestoelte der spotters. Salmo 1, verso 1 dice, bienaventurado el varón, o también podríamos decir bendecido el varón, yeah, que no anduvo en consejo de malos, ni estuvo en camino de pecadores, ni en silla de escarnecedores se ha sentado. Omdat ik ben ijverig om Jezus Christus te volgen, God zegent mij. Porque como yo soy diligente en vivir para mi Señor Jesucristo, entonces Dios me bendice a mí. Praise God. Ik wil ijverig zijn om mijn ziel te behouden. Yo quiero ser diligente en conservar mi alma. Zodat ik waardig zal zijn wanneer hij mij thuis roept. Praise God. De manera de que yo tenga, yo sea de valor cuando él me llame a la casa. Praise God. Gloria a Dios. It is a zegening om voor God te leven en om hem te dienen. Es una bendición en vivir para Dios y en servirle a él. Praise God. There is echt a zegening wanneer u wandelt in de wegen van God. Es una bendición cuando usted camina en los caminos de Dios. Praise God. Gloria. Point number 2. Een ijverig christen is ijverig over de redding van zijn familie. El punto número 2. Un cristiano diligente es un cristiano que está interesado en la salvación de su familia. Praise God. Weer in Deuteronomium hoofdstuk 6. Nuevamente en Deuteronomio capítulo 6. Praise God. Gloria a Dios. See, the reason I have the Old Testament verse gekozen. El motivo por el cual yo he escogido versos del Antiguo Testamento. God wil dat wij ijverig zijn vanaf het begin. Praise God. Dios quiere que seamos diligentes desde el comienzo. Praise God. Gloria a Dios. Deuteronomium hoofdstuk 6 vers 6 en 7. Deuteronomios capítulo 6 versos 6 y 7. En deze woorden die ik u heden gebieden zal in uw hart zijn. Y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón. En gij zult zij uw kinderen inscherpen en daarvan spreken. En gij in uw huis zit en als gij op de weg gaat en als gij nederlegt en als gij opstaat. Y las repetirás a tus hijos y hablarás de ellas estando en tu casa y andando por el camino y al acostarte y cuando te levantes. Now, ik wil dat uw ouders luisteren heel goed. Yo quiero que ustedes papás escuchen muy bien. Your kinderen word niet gered alleen door hun naar de kerk te brengen. Tus hijos no van a ser salvos simplemente trayéndolos aquí a la iglesia. Okay, ik ga dat uitleggen. Maar ik ga het nog een keer zeggen. Uw kinderen worden niet gered alleen door hen naar de kerk te brengen. Te voy a explicar y lo voy a repetir nuevamente. Tus hijos no van a ser salvos simplemente trayéndolos aquí a la iglesia. Het is hetzelfde wanneer u hen naar school stuurt. Es lo mismo cuando tú los mandas para la escuela. They worden niet slim of intelligent omdat zij in het schoolgebouw zitten. Ellos no van a ser inteligentes, no van a ser más inteligentes simplemente porque están en el edificio, que es la escuela. Well, I can have them in school gestuurd, so they moved well intelligent, Shane. Ah, pues yo ya los mandé para la escuela, no, ellos tienen que ser inteligentes. Zo werkt het niet. Así no funciona la cosa. Hun aanwezigheid in de school doet niets toe voor hen. Su presencia en la escuela, eso no hace nada en ellos. Je allemaal weet dat. Je weet dat wat ik bedoel. Usted todos lo saben. ¿Saben a qué me refiero yo? Denk terug. Je bent op school geweest en je weet er zijn mensen daar dat zaten in de klas en they have niks geleerd. Volvamos atrás y recordemos que habían gente, habían compañeros en la escuela, estaban ahí sentados, pero no aprendieron nada. Omdat they wil niks leren. Porque no querían aprender nada. It was a verspilling from time for hun daar te zijn. Era un desperdicio de tiempo estando ellos allí. They were alleen meer intelligent als ze meedoen
in the class. Ellos serán inteligentes si ellos participan en la clase. It is hetzelfde met de kerk. Y lo mismo es en la iglesia. They wouldn't need a Christian that say hearsay. Ellos no se convierten en cristianos simplemente porque están aquí. Amen. Amen. Ik hoop dat je begrijpt dat. Espero que me entiendas esto. Als vader heb ik dat fout gemaakt. Como padre, yo he cometido ese error. Ik heb niet genoeg tijd aan mijn zoon besteed om hem op te voeden what it is om een christen te zijn. Yo no tuve el tiempo suficiente para dedicarle a mi hijo a enseñarle qué era lo que cómo era ser un cristiano. Ik dacht omdat hij hier was, zal het zelf leren. Yo pensaba que como él estaba aquí en la iglesia, pues entonces él iba a aprender. Natuurlijk, ik dacht, ik word een goede voorbeeld, zo hij zou ook leren. Naturalmente, yo pensaba, pues bueno, yo soy un buen ejemplo, pues entonces él también va a aprender esto. Maar wij moeten ons kinderen leren hoe te bidden. Pero tenemos que enseñarle a nuestros hijos cómo funciona esto. Hoe te aanbidden. Cómo adorar. Hoe de Bijbel te lezen. Cómo se lee la Biblia. Te geven aan God. ¿Cómo debemos darle a Dios? Hoe trouw te zijn. ¿Cómo ser fiel? Wij moeten hun al dit leren. Todo esto debemos enseñarle a nuestros hijos. Praise God. Gloria a Dios. En hij gaat het niet leren alleen als je hem naar de kerk brengt. Y ellos no van a aprender todo esto simplemente trayéndolo a la iglesia. It's good. Es muy bueno. Heel goed dat je brengt hem naar de kerk. Muy bueno que tú lo traigas a la iglesia. Maar dat is niet goed genoeg. Pero eso no es suficiente. Net als hij gaat op school. Es igual que si lo mandas para la escuela. Je moet achter hem aan zitten. Maak zeker dat hij haar huiswerk. Tú debes estar detrás de él. Haz la tarea. Je kijkt op de report to see hoe het gaat op school. Tú estás controlando las noticas. ¿Cómo van esas notas? Ik wens dat mensen were net zo ijverig met haar kinderen in de kerk. Yo desearía que las personas fueran así de diligentes con sus hijos aquí mismo en la iglesia. Praise God. Gloria a Dios. An ijverig Christian is ijverig over the redding van zijn familie. Un cristiano diligente es diligente con la salvación de su familia. Number 3. An ijverig Christian is ijverig om het woord van God te gehoorzamen. Un cristiano diligente es diligente en obedecer la palabra de Dios. Ik denk het vanzelfsprekend dat als je wil voor God leven. Yo pienso que esto es automático. Si tú vives para Dios, en als je wil gered blijven, y si tú quieres permanecer siendo salvo, moet je ijverig zijn om zijn woord te gehoorzamen. Entonces debes ser diligente en obedecer la palabra. In hetzelfde hoofdstuk, Deuteronomium hoofdstuk 6. En el mismo capítulo de Deuteronomio 6. In verse 17. En el verso 17. Gij zal de geboden des Heeren uw Gods vletig houden, mits gader zijn getuigenissen en zijn inzettingen die hij u geboden heeft. Deuteronomio 6, verso 17. Guardad cuidadosamente los mandamientos de Jehová vuestro Dios y sus testimonios y sus estatutos que te ha mandado. Praise God. The word from God said, in Jacobus said, wees niet alleen hoorders van het woord, maar daders, praise God. La palabra de Dios dice en Santiago, no seáis solamente oidores, pero ser también hacedores de la palabra. Luister niet alleen naar het woord, maar wees ook mensen dat doen het woord van God. No seas simplemente un oidor de la palabra, pero sé también un hacedor de la palabra de Dios. Ik ben ook geseken door mijn gehoorzaamheid aan het woord van God. Yo he sido bendecido por mi obediencia a la palabra de Dios. Mijn leven is meer fruchtbaar door het woord van God. Mi vida es fructífera por la palabra de Dios. En wij hebben geleerd how God wil dat mensen fruchtbaar zijn. God wil dat mensen vruchtbaar zijn. Dios quiere que la gente sea fructífera. Wees vruchtbaar. Weet je, dat is een van de eerste dingen hij heeft aan zijn schepping heeft gezegd. Una de las primeras cosas que Dios le dijo a su creación, sé fructífero, multiplicaos. Het woord is het licht wanneer door het donker tijden in mijn leven. La palabra es luz cuando tenemos tiempos oscuros en nuestras vidas. Nou, ik heb dit onderstreept, dit is heel belangrijk. Yo he escrito aquí algo que es muy importante. Ik kan niet ijverig zijn over wat ik niet weet. Yo no puedo ser diligente en algo que yo no sé.
Ik kan niet ijverig zijn over wat ik niet weet. Yo no podré ser diligente sobre algo que yo no conozco, no sé. Algo que no sé. Als er niets in mij, dan komt ook niets uit. Si en mí no hay nada, pues entonces tampoco va a salir nada de mí. U moet het woord van God lezen en bestuderen als u wilt het gehoorzamen. Tú tienes que leer y estudiar la palabra de Dios si quieres ser obediente. Hoe kan ik ijverig zijn over het woord van God als ik het niet weet? ¿Cómo vas a ser? ¿Cómo quieres ser una persona diligente de la palabra de Dios si no la sabes? Daarom is het belangrijk om naar de Bible study te komen. Por esto es que es tan importante que vengas al estudio bíblico. Praise God. Gloria a Dios. Daarom is het belangrijk om de Bible study te volgen. Por eso es que es importante de que sigas el estudio bíblico. You can niet ijverig zijn over what you niet weet. Tú no podrás ser diligente sobre algo que tú no conoces, que no sabes. Amen. Amen. Point number 4. Een ijverig christen is een groeiende christen. El punto número 4. Un cristiano diligente es un cristiano que crece. Je wil opwassen, praise God. Je wil opwassen, verwassen worden. Je wil volwassen worden. Verwassen? Ja, volwassen worden. Volwassen. El cristiano diligente quiere ser una persona adulta, madura. Ik spijt me, ik ben zo druk bezig dit week. Ik ben een beetje moe in mijn hoofd. Sorry. Discúlpeme, pero estoy un poquito cansado en mi cabeza. Net als je zoon wil volwassen worden. Así como tu hijo quiere ser adulto. Hij is ijverig om... om volwassen te zijn. Él es diligente en querer ser adulto. Hij doet alles om volwassen te zijn. Él hace todo para ser adulto, aparentar ser adulto. Praise God. And that sort of ijverigheid moet wij hebben in ons leven. Y esa diligencia es la que debemos tener en nuestras vidas. 2 Petrus hoofdstuk 1. Segunda de Pedro, capítulo 2. En jullie moeten wel dit bijna uit je hoofd kennen. Y usted debe conocerlo casi de su cabecita ya. We hebben een hele Bijbelstudie hierover gegeven. Hemos dado un estudio bíblico casi acerca de todo este. 2 Petrus, hoofdstuk 1, vers 5 tot en met 7. Segunda de Pedro, capítulo 1, verso 7. Staat hier geschreven: en gij tot hetzelfde ook al naarstigheid toebrengende. Voeg bij uw geloof duik en bij de duik kennis. Laat me dit helemaal lezen. En bij kennis machtigheid. En bij de machtigheid leedzaamheid. En bij de leedzaamheid godzaligheid. En bij de godzaligheid broederlijke liefde. En bij de broederlijke liefde liefde jegens allen. Praise God. Segunda de Pedro, capítulo 1, verso 5. Ja, 5 tot en met 7. Vosotros también poniendo toda diligencia por esto mismo, añadid a vuestra fe virtud, a la virtud conocimiento, al conocimiento dominio propio, al dominio propio paciencia, a la paciencia piedad, a la piedad afecto fraternal y al afecto fraternal amor. Amén. As you in the Heer wilt groeien. Si tú quieres crecer en el Señor, moet je ijverig zijn om deze dingen te toevoegen aan je geloof. Debe ser un cristiano diligente en agregarle todas estas cosas a tu fe. Het komt niet zomaar uit de hemel vallen. Esto no viene así nada más. Esto no cae del cielo así nomás. U moet het wel toevoegen aan je geloof. Tú debes agregarlo a tu fe. Halleluja. Halleluja. U moet aan je geloof werken. Tú debes trabajar en tu fe. Luister, volwassenheid heeft niets te maken met het aantal jaren dat u in de kerk bent. Escúchame, la madurez no tiene nada que ver con la cantidad de años que tú estás en la iglesia. Amén. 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 It can say that you all the jaren that you it can well say that in all the jaren that you helemaal niets have cleared. Es probable que durante todos esos años no hayas aprendido nada. It's so. Así es. Jezus zei, degene die oren hebben, moet horen. Jesús ha dicho, aquel que tiene oídos, que escuche. Dat betekent, je moet luisteren. Eso significa escuchar. And they're saying, sommige mensen komen naar de kerk, maar they komen niet om te luisteren. Y hay algunas personas que vienen a la iglesia, pero no vienen a escuchar. They komen om een goede gevoel te krijgen. Vienen para recibir un buen sentimiento. Ik voel beter
Para sentirse bien. Nadat ik ben naar de kerk gegaan. Entonces dicen, ay, yo me siento muy rico después de que he venido a la iglesia. That's good. Ik ben blij that you feel better. Pero gloria a Dios, alabado sea, de que tú te sientes mejor. Maakt me denken aan mensen die gaan naar de ziekenhuis. Eso me hace pensar en aquellas personas que van al hospital. And they gaan om beter te voelen. Y entonces van para allá para sentirse mejor. Maar niet om gezond te zijn. Pero no para ser personas saludables. Denk aan dat. Piensa en eso. Ik ga naar de ziekenhuis omdat ik wil op een gegeven moment gezond zijn. Yo creo de que yo voy al hospital porque yo quiero ser más saludable, yo quiero estar mejor. Wil Joost niet alleen beter te voelen? Nee, dan moet ik wel elke keer teruggaan naar de ziekenhuis. Hermano Joost, no solamente sentirme mejor, no, cada vez ir al hospital y volver al hospital. Aleluya. Gloria a Dios. A good gevoel. Un buen sentirse rico, sentirse bien. Als je leeft alleen off a good gevoel. Si tú vives simplemente para tener un buen sentimiento. Ik voel goed in de Heer. Yo me siento muy bien en el Señor. Dat gaat je niet helpen when dingen worden moeilijk. Eso no te va a ayudar a ti cuando la situación se ponga difícil. There's a moment it wordt moeilijk. Porque en un momento dado se van a poner las cosas difíciles. And you feel not so good meer. Y entonces no te vas a sentir tan bien. Oh, where is God? ¿Y a dónde está Dios? Oh, I feel him need. Yo no lo siento. ¿Dónde está? En wij moeten niet op onze gevoelens gaan. No podemos ir por nuestros sentimientos. God is there, ook als wij hem niet voelen. Dios está allí, aun cuando no lo sintamos. Praise God. Gloria a Dios. Hallelujah. Gloria a Dios. Amen. Amen. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Number, praise God. 1, 2, 3, 4, round 5. El punto número 5. Amen. Amen. Hallelujah. En even Christen is een stabiel Christen. Un cristiano diligente es un cristiano estable. Een ijverige Christen is een stabiel Christen. Un cristiano diligente es un cristiano estable. In hetzelfde boek, 2 Petrus hoofdstuk 1. En el mismo libro, Segunda de Pedro, now, capítulo 2. Verse 10. Capítulo 2 verso 10. Daarom broeders, barmhartig u te meer om uw roeping en verzekering vast te maken, want dat doende zal geen nimmer meer struikelen. Segunda carta de Pedro, capítulo 1, verso 10, dice, por lo cual, hermanos, tanto más procurad hacer firme vuestra vocación y elección, porque haciendo estas cosas no caeréis jamás. Waarom zal je niet meer struikelen? Porque no te vas a tropezar más. Omdat je stabiel bent. Porque tú eres estable. Stabiliteit, praise God. Estabilidad. Praise God. Efesiën hoofdstuk 4, vers 14 zegt. Efesios 4, verso 14 dice. Het praat over omdat wij niet meer kinderen zouden zijn die als de vloed bewogen en omgevoerd worden met allen windeleer. Door de bedriegerij der mensen, door uitlistigheid, om listiglijk tot dwaling te brengen. Efesios 4, verso 14. Para que ya no seáis niños fluctuantes, llevados por doquiera, de todo viento de doctrina, por estratagema de hombres que para engañar emplean con astucia las artimañas del error. Praise God. Gloria a Dios. It was net on a dinka. It came on my hope that the who we were beinfluenced door the wind. Me viene un pensamiento en la cabeza. ¿Cómo somos nosotros influenciados por el viento? Ik wil dat even uitzoeken. Quiero buscar esto. Praise God. It was the wind that sloeg tegen the wind in the water that sloeg tegen the huis. Hallelujah. That was up the rocks. El viento que golpeó esa casa que estaba en la roca. It was the wind that heeft Peter beïnvloed toen hij op de water liep. Fue el viento que movió el agua cuando Pedro estaba caminando por el agua. It was the wind that heeft the discipline bang gemaakt toen they were op de boot waren.
Fue el viento que asustó a los discípulos cuando movió las olas y. And in deze vers hier, hij could break the wind als iets krachtig, praise God. Así como en este verso utiliza el viento como algo muy poderoso. That beweegt ons wanneer wanneer wij hoort andere dingen dat zijn niet waar. Het beweegt ons wanneer wij hoort andere dingen dat zijn niet waar. Beweegt. Ja, het beweegt ons. De wind. Nos mueve el viento, nos mueve a nosotros cuando las cuando hay cosas que no son verdad. It is not a literal wind, praise. It's not a literal wind. No es un viento no es un viento real. Ik probeer uit te leggen wat ik voel aangesproken over hier. Estoy intentando explicarle lo que me está viniendo. That God, that the wind is a teken van de kracht. El viento está en contra del poder. Van dingen dat komt tegen ons in ons leven. Está en contra del poder de cosas que vienen contra nuestra vida. Maar de Bijbel zegt wij zijn gefundeerd op een rots, praise God. Pero la Biblia dice de que nosotros estamos fundados en la roca. En het maakt niet uit wat komt tegen ons. Y no importa lo que venga contra nosotros. See, the wind blast taken you. El viento sopla contra ti. Sorry, sister, om je aanraken. Maar het probeert je om weg te duwen. El viento intenta empujarte. Wanneer je staat in de wind, wat voel je? Cuando estás en el viento, ¿tú qué sientes? It probeert je te bewegen van off the place where you've been. El viento intenta hacerte mover del sitio donde tú estás. En als wij zijn gefundeerd op een rots. Pero si estamos fundados en la roca. En dat rots is Jezus Christus. Y esa roca es Jesucristo. En wij zijn ijverig christen. Y nosotros somos cristianos diligentes. Ijverig in ons geloof. Diligentes en nuestra fe. En wij zijn stabiel. Y estamos estables. Het maakt niet uit wat do taken ons. No importa qué nos empuja, qué nos. Wij gaan staan waar wij zijn. Nosotros vamos a permanecer donde it estamos. Maakt niet uit wat andere mensen zeggen, praise God. No importa lo que otras personas digan. Het maakt niet uit what the world zegt. No importa lo que el mundo diga. Maar wij zijn gefundeerd op de rots van Jezus Christus. Nosotros estamos fundados en la roca que es Jesucristo. En wij gaan staan in ons geloof. Y nosotros vamos a estar firmes en nuestra fe. Now, dezelfde principes. El mismo principio. Die u een stabiel christen in de kerk maakt. Es el mismo principio que a usted lo hace un cristiano estable en la iglesia. Zijn dezelfde die u een stabiel medewerker op uw werk maakt. Het is dezelfde principes dat maakt u een stabiel medewerker op uw werk. Son los mismos principios que los principios que lo hacen a usted estable en la iglesia, son los mismos principios que lo hacen a usted estable en su trabajo. De principes, begrijp je? De principes dat God heeft los principios que Dios da en la iglesia is what makes you ook een goede medewerker op je werk. Es lo que hace de usted un buen trabajador allí en el trabajo. Uw doel als christen moet zijn om een stabiel leven in Jezus Christus te hebben. Como cristiano, usted hace todo lo que tiene que hacer para ser un cristiano estable en Jesucristo. De reden waarom heel veel mensen in de kerk problemen heeft. El motivo por el cual muchas personas en la iglesia tienen problemas is omdat hun leven is niet stabiel. Es porque sus vidas no son estables. They've gained stability in hun leven gevonden. No han encontrado la estabilidad en sus vidas. En omdat zij zijn niet stabiel wanneer moeilijke tijden komen. Y como no son estables cuando vienen las dificultades. De huis kan wel op een rots gebouwd zijn. La casa puede estar construida en la roca. Maar als het niet goed gebouwd is. Pero si no ha sido bien construida. Als het niet stabiel is. Si no es estable. Wordt het toch beïnvloed. Si no es estable, de como quiera que sea, va a ser influenciada por el viento. Oh. Yeah. Praise God. Hallelujah. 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 Gloria a Dios. Om een stabiel leven te hebben. Debemos ser diligentes para tener una vida estable. Amen. Praise Amen. God. Praise God. Amen. Amen. Number seven, volgens mij. We had that. That was number six. Vier tellen. Praise God. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oké. Okay. Sisters.
6. En even christen kan andere christenen bedienen. Un cristiano diligente le sirve a los otros cristianos. Praise God. Hallelujah. Gloria a Dios. En even christen kan andere christenen bedienen. Un cristiano diligente sirve a otros cristianos. They hoeft niet altijd bediend te worden. Él no tiene que ser todo el tiempo ser servido. Lui mensen wil bediend worden. Las personas perezosas quieren siempre que las sirvan. Ijverig mensen wil anderen dienen. Las personas diligentes siempre quieren servir a otras personas. Ik denk mijn vrouw is een goede voorbeeld van een ijverig persoon. Mi esposa, yo creo que mi esposa es un buen ejemplo de una de un cristiano diligente. Soms ik vind haar een beetje te ijverig. Praise God. Yo a veces la encuentro que es demasiado diligente. En ik moet tegen haar zeggen, wow, een beetje. Y entonces yo tengo que, wow, yeah, llamarle. Inhouden, praise God. Llamarle la atención. Je bent niet 19 meer, praise God. Pon cuidado que tú no ya no eres más con 19 años. En ze wil gaan met de banaan, die zegt in de. In Nederland. Ella doorgaan, quiere, y ella quiere seguir y seguir y seguir. En ik zei tegen haar, nou, mama, je moet wel een beetje rustiger doen. Y entonces me toca decirle, mama, das las cosas tranquilas, ya descansa. Maar ze is altijd een ijverig persoon geweest. Ella siempre ha sido una persona muy diligente. Ze wil andere mensen bedienen. Ella siempre quiere servirle a otras personas. And that is good, praise God. Y eso es bueno, gloria a Dios. She sees the verloren in deze wereld. Hallelujah. Ella ve los que están perdidos en este mundo. And she wil de verloren bereiken, praise God. Y ella quiere alcanzar estos perdidos. Hallelujah. Gloria a Dios. Wij moeten ijverig christen zijn, zodat wij anderen kunnen bedienen. Nosotros debemos ser cristianos diligentes, de modo que podamos servirle al otro. Praise God, hallelujah. Gloria a Dios. Ik ga het niet lezen, omdat we hebben kort aan tijd, maar in Hebreeën hoofdstuk 6. In Hebreo capítulo 6. Maak een notitie ervan. Hebreeën hoofdstuk 6, vers 10 tot en met 12. Hebreo 6, del 10 al 12. Praise God, hallelujah. Gloria a Dios. Hallelujah. In vers 12 says. Omdat gij niet traag wordt of niet lui wordt, maar navolgens zijt degene die door geloof en laagmoedigheid de beloofnis beërven. Dat was het bemoedigen ons om niet lui te zijn. Hebreeuws. Dus in vers 12, het bemoedigt ons om niet lui te zijn. En Hebreos 6, verso 12, nos está animando para Amen. Que nos. De Bijbel bemoedigt ons om niet lui te zijn. Nos anima para que no seamos perezosos. Hallelujah, praise God. Gloria a Dios. Amen. Number 7, een ijverig christen heeft zelfbeheersing. El punto número 7, un cristiano diligente tiene autocontrol. That's a heel kort vers, laat ons dat lezen. Spreuken hoofdstuk 23. Vamos a leer, es un pequeño trocito de Proverbios. Spreuken hoofdstuk 23, 1 tot en met 3. Proverbios 23, del 1 al 3. I like that. Dit is een goede voorbeeld van zelfbeheersing. Als gij aangezeten zult zijn om met heerser te eten, zult gij scherpelijk letten op diegene die voor u aangezegd is. En zet een mes aan uw keel, indien gij een gozelijk mens zijt. Laat u niet gelusten zijn er smakelijk spezen, want het is een luikenachtige brood. El Proverbio 23 del 1 al 3 es un buen ejemplo de un cristiano que tiene autocontrol. Cuando te sientes a comer con algún señor, considera bien lo que está delante de ti y pon cuchillo en tu garganta. Y si tienes gran apetito, no codicies sus manjares delicados, porque es pan engañoso. Praise God. Ik wil de reden ik heb gekozen is dat hij zegt, zet een mes op je keel. El motivo por el cual yo escogí este tema es porque dice, pon un cuchillo en tu garganta. Dwing yourself on the beheerser. Oblígate a ti mismo a tener autocontrol. Praise God. You moet yourself dwingen om te beheersen. Tú debes obligarte a ti mismo para tener autocontrol. Ik geloof dat wij moet zelfbeheersing in alles hebben. Yo creo que debemos tener dominio, autocontrol en todo. Mijn zwakheid is met boosheid. Mi debilidad es el enojo. En ik weet dat ik moet voorzichtig zijn ermee.
Y yo sé que yo debo tener mucho cuidado con esto. Ik moet een mes op mijn keel zetten. Yo debo ponerme un cuchillo en mi garganta. And dwing myself, praise God, om myself te beheersen in bepaalde tijden. Y obligarme a mí mismo a tener autocontrol en determinadas situaciones. Praise God. Hallelujah. And an ever Christian has self-beheersing. Y un cristiano diligente tiene autocontrol. Omdat hij is ijverig om zichzelf te beheersen. Porque él es diligente para autocontrolarse a sí mismo. A lying Christian let all is loose. Un cristiano perezoso, todo lo suelta. Todo lo self niet beheersen, boom. Blah, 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 blah. Eso no se, no se controla, no que todo lo suelta. Praise God. Gloria Hallelujah. A Dios. Todo lo vomita. Amen. Amen. Maar wij moeten zelfbeheersing hebben. Pero debemos tener autocontrol. Praise God. And that named een ijverigheid van ons. Y eso toma diligencia de nosotros. Necesita diligencia de parte de nosotros. Amen. And the last number 8 is een ijverig Christen is een goed rentmeester van al zijn bezettingen. Y un cristiano diligente es un cristiano que es un buen administrador de todas sus bienes. Hij is ijverig. Él es diligente. Hij is niet te lui om dingen op te ruimen. Él no es perezoso para recoger las cosas. Hij is niet te lui om zijn auto te onderhouden. Él no es perezoso para mantener su auto en condiciones. Hij is niet te lui om zijn huis te onderhouden. Él no es perezoso para mantener su casa arregladita. Hij is ijverig met de dingen die hij heeft. Él es diligente con las cosas que él tiene. Praise God. Gloria a Dios. Ik heb van de military geleerd. En el servicio militar yo he aprendido hoe belangrijk het is om dingen te onderhouden. En el servicio militar yo he aprendido qué tan importante es, cuán importante es en mantener las cosas, en cuidar de las cosas. Misschien heb je mij gehoord een keertje hierover vertellen. De pronto me has escuchado alguna vez que he contado aquí. Alles dat wordt gebruikt in the military. Todo lo que tú usas en el servicio militar. Wordt teruggebracht naar die voorraadhuis. Debe ser devuelto al almacén. And for that word ingeleverd, y antes de devolverlo al almacén, wordt het allemaal geïnspecteerd. Es controlado cada cosa. En ik bedoel, het wordt geïnspecteerd. Y yo quiero decir, se for controla todo muy bien. Elke klein stuk viezigheid. Cada cosita pequeña que esté sucia. Je krijgt het schoon en je levert het in schoon. Tú la recibes limpia y tú la entregas limpia. Now, the military, they have dingen that zijn so oud. En el servicio militar tienen cosas que son tan viejas. That it would so good onderhouden. Son tan viejas, pero se mantienen porque son bien cuidadas. Oh, ik ben er een keertje bij zijn in de desert geweest. We were in the desert. Una vez. Woestijn geweest. Cuando estábamos en el servicio militar, fuimos una vez al desierto. Desierto, ja. And we were in the woestijn and we have wel verwarming meegenomen. Y entonces llevamos calefacción. It was cold in the woestijn. It was echt. Porque en la madrugada se pone tan frío. Okay. Ice, helado en la madrugada. And the verwarming on the binnenkant was full met soot. Y la calefacción en la parte interior estaba llena de soot. As. Full met as. Ah, estaba llena de cenizas. Sorry, cenizas. Ik ben een beetje moe. Sorry. Cenizas. It was full met as van die but was verbrand. Estaba llena de ceniza de lo que había funcionado, ¿no? And all that moved alcohol water. Y todo eso teníamos que sacarlo. They must say the binnenkant van die ding schoonmaken. En la parte interior de esa calefacción había que limpiarla. En we hebben al sand gebruikt om het te doen. Y entonces sand, utilizábamos la arena para limpiar esto. Amen. Amen. And that is hoe we hebben het schoongemaakt. Y de esa manera era que manteníamos todo limpio. Maar het
It neemt veel werk, hoor. Esto es demasiado trabajo. En ik praat over ijverigheid, praise God. Y yo estoy hablando de diligencia. Een ijverige christen is een goede rentmeester van al zijn bezettingen. Un cristiano diligente es un buen administrador de todas sus pertenencias, todas sus posesiones. Hij is niet te lui om het te onderhouden. Él no tiene pereza en mantener sus cosas bien, en buen estado. Ik ben een goede rentmeester van deze kerk. Yo debo ser un buen administrador de esta iglesia. Ik kan niet te lui zijn om het te onderhouden. Yo no puedo tener pereza en mantener todo esto bien organizado. Gloria a Dios. Wees al eindig met deze vers hier, Lucas hoofdstuk 16 en vers 10. Vamos a terminar con este verso de Lucas 16, verso 10. Lucas 16, verse 10. Die getrouw is in het minste, die ook is in het grote getrouw. En die in het minste onrechtvaardig is, die is ook in het grote onrechtvaardig. El que es fiel en lo muy poco, también en lo más es fiel. Y el que no en lo muy poco es injusto. También en lo más es injusto. Als je wil gezegend worden van God. Si tú quieres recibir bendición de Dios. Then zijn trouw met de dingen die je nu hebt. Entonces debes ser fiel con las cosas que ahora tienes. Wees dankbaar voor de dingen je nu hebt. Sé agradecido con las cosas que ahora tienes. Wees dankbaar voor die gebroken koelkast. Sé agradecido con esa nevera que se te dañó. Wees dankbaar voor de gebroken stoelen in je huis. Sé agradecido con esa silla que está rota en tu casa. Wees dankbaar voor alle niet zo leuke dingen dat zijn in je huis. Sea muy agradecido con las cosas que no son muy, muy bonitas en tu casa. En als je bent trouw met die dingen. Y si tú eres fiel con estas cosas. Als je onderhoudt de kleinste dingen. Si tú mantienes en perfectas condiciones las cositas más pequeñas, aun cuando sean utilizadas, aun cuando sean dañadas, Dios te va a bendecir porque tú eres fiel. Mensen zijn net zo, las personas son net zo vies met een oude bankstel als ze zijn met een nieuwe bankstel. Las personas son porque tienen una banca está sucia, entonces van a buscar una banca nueva. Amén. Amén. It verandert niet omdat it's new. No, eso no cambia porque la banca sea nueva. Oh, misschien voor een week. De pronto por una semana estará en perfectas condiciones. Misschien voor een week zal het wel schoon houden. De pronto una semana permanecerá esa banca limpia. Maar dan gaan ze terug naar de oude manier van leven. Pero entonces van a regresar a sus viejas costumbres. En dat nieuwe bankstel zal net zo slecht uitzien als die oude bankstel. Y entonces esa banca nueva va a estar igual que la banca vieja. Praise God. Gloria a Dios. God is good. Dios es bueno. Laat ons leren om ijverig te zijn voor de Heer Jezus Christus. Vamos a aprender a ser diligentes en nuestro Señor Jesucristo. Laat ons leren om ijverig te zijn, om een ijverig christen te zijn. Vamos a aprender a ser diligentes, cristianos diligentes. Amen. Laat ons opstaan. Nos ponemos de pie, hermanos. Laat ons gaan naar de Heer in gebed. Vamos a cerrar con una oración. Ik wil bidden voor iedereen dat kan niet komen vanavond. Yo quiero orar por todas aquellas personas que no han podido venir esta noche. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Halleluja. Heer Jezus, ik dank u en prijs voor deze Bijbelstudie. Ik bid in Jezus' naam dat u zal iedereen dat is hier vanavond aanraken. Ik bid voor iedereen dat luistert naar deze Bijbelstudie, dat het zal hun bemoedigen om een ijverig christen te zijn. Ijverig in hun geloof, ijverig in hun wandel, halleluja. Heer, wees met ons vanavond, ga met ons heen, ga met ons naar huis, halleluja. Spreek tot ons, help ons Heer Jezus, halleluja, om ijverig voor u te leven. Ik bid voor degene die kunnen niet hier zijn vanavond, voor al diegene die het moet werken, voor degene die zijn niet toch gekomen. Wij bidden in Jezus naam, Heer, spreek tot hun Heer Jezus. Help de Heer om meer ijverig te zijn in hun wandel met de Heer Jezus Christus. Halleluja. Dank u Heer, halleluja. Wij geven u al de glory en praise, halleluja. Zeker iedereen vanavond. In Jezus naam. Amen, halleluja. In de Jezus naam. In de nombre de Jesus. Amen. God zegen u. Que Dios lo bendiga. Amen.